Et nous autres humains, nous nous dirigeons d'instinct vers ce qu'il y a de beau. Et du coup, nous-mêmes, nous ne sommes pas des entités neutres qui tournent là aveuglément comme des animaux en cage. Nous allons vers une direction. Et du moment qu'il y a direction, il y a du sens. Le principe de la poésie est strictement et simplement l'aspiration humaine vers une beauté supérieure. Et la manifestation de ce principe est dans un enthousiasme, une excitation de l'âme, enthousiasme tout à fait indépendant de la passion qui est l'ivresse du cœur et de la vérité qui est la pâture de la raison. Car la passion est naturelle, trop naturelle, pour ne pas introduire un ton blessant, discordant dans le domaine de la beauté pure, trop familière et trop violente pour ne pas scandaliser les purs désirs, les gracieuses mélancolies et les nobles désespoirs qui habitent les régions surnaturelles de la poésie. J'ai la nostalgie du pain de ma mère, du café de ma mère, des caresses de ma mère. Et l'enfance grandit en moi, jour après jour. Et je chéris ma vie, car si je mourais, j'aurais honte des larmes de ma mère. Fais de moi, si je rentre un jour, une ombrelle pour tes paupières. Recouvre mes os de cette herbe baptisée sous tes talons innocents. Attache-moi avec une mèche de tes cheveux, un fil qui pend à l'ourlet de ta robe. Et je serai peut-être un dieu, peut-être un dieu, si j'effleurais ton cœur. Si je rentre, enfouis-moi, bûche dans ton âtre et suspends-moi, corde à l'âge, sur le toit de la maison. Je ne tiens pas debout sans ta prière du jour. J'ai vieilli. Ramène-moi les étoiles de l'enfance et je partagerai avec les petits des oiseaux le chemin du retour au nid de ton attente. Petite, rose, rose menue, parfois minuscule et nue. On dirait que tu tiens dans une seule de mes mains, que je vais t'y emprisonner, à ma bouche te porter. Mais soudain, mes pieds touchent tes pieds et ma bouche tes lèvres. Tu as grandi, tes épaules s'élèvent comme deux collines, et voici que tes seins se promènent sur ma poitrine. Mon bras parvient à peine à entourer la mince ligne, le croissant de nouvelles lunes de ta taille. Dans l'amour, tu t'es déchaîné comme l'eau de la mer. Je mesure à peine les yeux les plus vastes du ciel et me penche sur ta bouche pour embrasser la terre. Le poète n'est pas un petit Dieu. Non, le poète n'est pas un petit Dieu. Il n'est pas placé sous le signe kabbalistique d'un destin supérieur à celui des gens qui exercent d'autres métiers ou professions. J'ai souvent répété que le meilleur poète est l'homme qui nous fournit le pain quotidien, le boulanger le plus proche qui ne se prend pas pour Dieu. Il accomplit chaque jour son devoir communautaire, sa tâche majestueuse et humble de pétrir, de mettre au four, de dorer le pain et de le livrer. Tu laisses quelqu'un nager en toi, aménager en toi, faire du plâtre en toi. Et tu veux encore être toi-même. Non, non.
pas acquérir, voyager pour t'appauvrir. Voilà ce dont tu as besoin. Songe au précédent. Ils ont terni tout ce qu'ils ont compris. Faute de soleil, sache mûrir dans la glace. Si tu traces une route, attention, tu auras du mal à revenir à l'étendue. Les hommes, tu ne les as jamais pénétrés. Tu ne les as pas non plus véritablement observés, ni non plus aimés ou détestés à fond. Tu les as feuilletés. Accepte donc que, par eux semblablement feuilletés, toi aussi, tu ne sois que feuillé, quelques feuillets. Je te laisse. Aussitôt, tu circules en moi, cristalline ou tremblante, ou inquiète, blessée par moi, ou tout d'amour comblé, comme en cet instant où tes yeux se ferment sur le présent de la vie que je ne cesse de t'offrir. Mon amour, quand nous nous sommes rencontrés, nous avions soif et nous avons bu toute l'eau et tout le sang. Quand nous nous sommes rencontrés, nous avions faim. Alors nous nous sommes mordus, comme le feu. Il nous resta des blessures. Mais attends-moi, garde-moi ta douceur, et je t'offrirai aussi une rose. J'ai demandé la lune au rocher, et j'ai cru lire un jour sur sa face, impassible, oublie-la. Et j'ai reçu en partage l'étoffe des nuages, le sourire des mésanges, le vieux pin qui là-haut doucement se balance, l'amour, encordé à jamais. J'ai demandé la lune au rocher, et il m'a tout donné. La beauté est une rencontre. Toute présence sera par une autre présence révélée. D'un même élan, regard aimant, figure aimée, d'un seul tenant, vent d'appel, feuille de résonance. La beauté est une rencontre. Toute présence sera par une autre présence révélée. D'un même élan, regard aimant, figure aimée, d'un seul tenant, vent d'appel, feuille de résonance.